Nope, todavía no pueden escuchar el carro. Pero créanme, creo que les va a gustar el sonido. Pero a lo mejor no sé. Antes de empezar este video, solo quiero decirle muchas gracias a todos por el apoyo en el último video que subí. Y les prometo que este video va a ser mucho mejor. Three, two, one, action. Hey, what's going on here, man? Antes de instalarlo tuvimos que ir a ver el mejor equipo del mundo, los New York Yankees. Ok, sé que perdimos en la postemporada, pero déjenme tranquilo, por favor. Me he pasado el último día llorando. Bueno, mi nombre es Danny. Sí estoy barriendo una mesa. No sé por qué, pero la estoy barriendo. Pero, yes, UPS llegó. Dame la cajita, En el video de hoy vamos a instalarle un Tomei exhaust a mi VR30 Nissan 350Z. ¿Qué es un VR30? Bueno, le hemos puesto el motor a este carro que viene en el nuevo Z en los Q50 y Q60. Aquí estamos en un gran instalación. Oh my gosh. Oh my god. My brand stinking new Tomei exhaust. Let's go. Primero necesito que comenten cuál es su preferido tubo de escape que le han puesto a su carro o que les gusta escuchar. Lo mejor de hacerle un motor swap a un carro es que la parte más difícil es que el carro maneje. Pero ya cuando maneje todas las instalaciones y todo lo otro es súper fácil y es para divertirse. Honestly, just miren este tubo de escape. Mira qué lindo se ve eso. Me encanta. Akira, mi cochiti. Un recuerdo, en case se lo olvidó. Le compré el Tomei porque me encanta cómo se ve. Es arte en un tubo de escape, literalmente. Es titanium, I don't know. So no pesa nada, suena súper increíble. Y yo nunca personalmente he escuchado un VR30. So este motor con un Tomei, nunca lo he escuchado. Como pueden ver ahí, le instalamos el ISR Y-Pipe. Eso es lo que se conecta con los downpipes que pueden ver allá al frente. Y bueno, vamos a parar de hablar, vamos a seguir instalando porque creo que va a llover. Ha estado lloviendo todos los días, literally. Imposible, horrible, tiene que parar de llover. Hay como 200 grados afuera. ¿Qué tú haces?
rise onto your toes and stretch arms high. Exhale, lower the heels, so pull arms out and down. Again, inhale and stretch high. Pero ahora lo más importante, cómo suena el carro. Déjenme saber si les gusta cómo suena, si no les gusta cómo suena. Honestly, díganme la verdad, ¿les gusta o no les gusta? Díganme. Oh my gosh, that sounds so good. That sounds amazing. Lo más interesante es que este es el único Nissan 350 en el mundo que suena así. Una excelente comparación. ¿Qué les gusta más? ¿El VR30 o el VQ que viene originalmente con el Nissan 350? Déjenme saber si saben cuál es cuál. Como pueden ver, el tubo escape no se ve tan bien. So, quitamos estas dos piezas plásticas y usando tornillos podemos subir la parte de medio del bumper. Y mira qué bien se ve eso. Ahora se ve el tubo escape, el diferencial, todo se ve bien. El carro está tocado, suena bien, pero miren la parte delante. ¿Qué es lo que le falta? Yup, un bumper. Este bumper está hecho de un plástico que nunca se rompe. Sí, me acabo de subir en el bumper. Y es estilo Nismo. Y men, se ve increíble.
That's not a BQ. All the happy days you gave me, good baby, good the baby, good Otra modificación bien barata. Esta antena se ve horrible, so vamos a ponerle esta antena mucho más chiquitica. Se ve linda, clean, limpio, me encanta. all the happy days you gave me, good baby. Ok, ahora mismo son las 6 de la mañana. Estoy subiendo este video. Gracias a todos por estar mirando estos videos. Estoy contento que estoy subiendo en este canal de nuevo. Y bueno, sé que bastante de ustedes han estado esperando. So, dejen un like, subscribe, and I love you. Peace.